Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem dä musaafirleri, büünkü körülmemizi biz hazırlêêrız Çadır-Lunga kasabasının Umut verän reabilitaţiya merkezindä. Soruşlarımıza cuvap edecek bu kurumun öndercisi Lübov Petrovna İvançeva. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Zaman hayır olsun sizä, Lübov Petrovna, hem dä çok saa olun, ani buldunuz vakıt da kablettiniz bizi büün yazalım deyni bir önemli programa, maasuz angısı adalı bu reabilitaţiya merkezi için. Zaman hayır olsun. Lübov Petrovna, söleseniz, nedän çeketti Umut verän reabilitaţiya merkezinin istoriyası hem dä ne soy baş missiyayı siz koyêrsınız kendi önünüzdä? Bizim bu reabilitaţion istoriyası çekedildi benim aylemdän, neredä bendä vardı çocuklar engelli, angılarına deyni lääzımdı çok reabilitaţiya. Bän dä çok onnarın gezdim reabilitaţiyalarda da o kadar annadım, ani diil sadecä benim uşaklarıma lääzım bu reabilitaţiya, ama lääzım çoyu uşaklara. Da ondan çeketti, ani bän geldim ölä düşünmää, ani raz bän geçerim bu yolu, bän lääzım naşey yapayım bizim bu kasabaya, bizim bu regiona, ani bölä uşaklar olsun reabilitaţionnıy ţentrda, angılar kabledecek bu yardımı da analar, angılar geçirer çok zor, neredä onnar kaybederlär umudunu. Da bän istedim, ani bu Umut evi olsun çoyuna deyni, da çoyu da kabletsin bu umudu. Zerä bizim bu dünnedä hepsicii kurulêr, biz göreriz, ne olsa geler hepsinin sırası. Te o vakıt geldi benim sıram, ani bän bu Umut evini kurayım. Da bän görerim, ani var fayda ondan çoyu uşaklara, hem dä analara, angılar kablederlär bu umudu. Bän dooru annadıysaydım, ani sizdän Çadır-Lunga kasabasında yoktu bölä kurum, angısına vardı nasıl getirmää kolaylıksız uşakları, ölä mi? Çadırda yoktu bölä Umut evi. Nicä sanatoriya, neredä bizim bütün Moldovadan geler. Единичный, ani olêr, ani bizim Çadırdan uşaklar kablederlär o putövka da giderlär orayı. No biz gördük, ani bu çok zor vardı analara deyni. Da bän o kadar düşündüm, ani biz dä kuralım bölä, ani gündüz uşak kabletsin bu faydayı, bu yardımı bizim bu ţentrdan. Taşıyıp bu fikiri, kimä danıştınız bu, söleyecez, gözäl, lääzımnı, faydalı hem dä önemli ideyaylan? Bän her kerä çıkardım insannara, uçitelä sorardım, ne var nicä yapmaa, ne var nicä yapmaa. Sora İrina Födorovna Vlah bän sorduydım, ani kurmaa bölä iş. Zerä o vakıt Komratta açıldıydı Fidancık. Da bän yaklaştım orayı kendi uşaamnan. Da bana onu söledilär, ani o Komrat dolayına deyni. Ama bizä deyni yoktu şans kabletmää oradan reabilitaţiya. Da bän o kadar umuduma koydum, ani düşünmemää, ani lääzım gitmää bu yoldan da lääzım nesoy çözmää bu zoru da yapmaa onu. Kiminnän danıştım, bän çok hristian insannarlan danışardım, sorardım. Hepsicii sölärdilär, bu çok para, o yok nicä biz onu yardımcı olalım, daje yapalım daje onu. No bir gözäl prazniktä Komratta bän buluştum Duşan Danhoylan, posol Slovakiyadan. Da bän ona açtım üreemi da söledim, ani bu çocuklara deyni çok lääzım bu er. Da o dedi, bakın bizim saytta, следите за предложениями. Da bän açan açtım orasını, baktım. Orada vardı проектные предложения. Da yazdım o посол Словакии bu zorumuzu, bu proekti. Da işitti da yardımcı oldu bizä. Kaçıncı yılda bu iş oldu, Lübov Petrovna? 2018-inci yılda bän yazdım proekt, а в 19-м году biz уже Açıldınız. Одобрили проект, и в 20-м biz açıldık. Söleseniz, te bu yılların içindä nasıl çalışêr bu reabilitaţiya merkezi? Kaç uşaktan çekettiniz da büünkü günnär kaç uşak geler? Bizim, nicä önümüzdä, zorumuzda vardı anaların 22 uşak, angısınnan biz buluşardık, lafedärdik, yardımcı olardık, праздники устраивали. Но açan açıldı официально bizim bu центр, 66 uşak bizdä по списку, hepsicii, nicä var şindi bizim spiskamızda. Diil sade Çadır-Ongör kasabasından? Çadırın dolayından. Даже Taraklıdan geldi insan, Kıpçaktan geldilär deyni. Kongazdan даже insannar обращались. Kimä en ilk yardımcı olêr reabilitaţiya merkezi hem dä ne soy problemalarlan taa sık sizä danışêrlar? Ne soy problema mı? Taa çok şindi problema var spektr autizm, hem dä задержка речи, yani da uşak kapalı, da yalnız uşak bulunarak evdä, nicä yalnız anaylan, ana da görer, ani uşaan var zoru, ani konuşmêêr, ani bakışını vermeer, ani almêêr lafını, ili uşak aalêêr, ili uşak постоянно atlêêr, ili parmacıklarında gezer. Конечно, bu zorluklar diil o kadar problema, ama problema var, açan biz göreriz, açan mamu bilmeer nereyi gitmää. Bilmeer, kimä обращаться olmaa, ani ona yardımcı kimsä olsun, ili versin ona nesoy fikir, ili nesoy kabletsinnär uşaa da yardımcı olsunnar. Biz bunu görmeeriz zor. Ama bizä geler zor. Neçin söleyim, ani burada lääzım olsun taa çok специалисты, узкие специалисты, логопед, кинезиотерапевт. Da bizim burada rayonumuzda var logopedlär, angılar, nu, çalışêrlar şkolalarda ili sanatoriyada. Biz savaşêrız nesoy tölä komanda olmaa, nesoy ara bulsunnar da gitsinnär konsultaţiya logopeda, ne рекомендовать eder logoped, biz onunnan da burada işleeriz. No bir zorluk, ani her kerä o mamu düşämeer logopeda, потому что çok uşak var. Da bizim zorluumuz, ani bizdä yok logoped, angısı burada erindä vereceydi konsultaţiya ili vereceydi uşaa rekomendaţiya, hem dä işleyeceydi uşaklan. Logopedtän kaarä taa nesoy uzmannar çalışêrlar reabilitaţiya merkezindä büünkü günnär? Nu, bizdä вспомогательные воспитатели, yok bizdä nicä kinetoterapevt, biz savaşêrız kendimiz almaa üstümüzä физические упражнения, hem dä üüreneriz через bizim dostlarımızdan, Amerikadan, angılar çalışêrlar orada реабилитационный центрlarda, onlayn programmalarlan. Ne zaman da yılda bir kerä gelerlär burayı, da bizi üürederlär, da biz dä savaşêrız te bölä üürenmeklän uşaklarlan işlemää. Mutlaka uzmannar lääzım bölä reabilitaţiya merkezlerinä. Onnarsız zor, bän annêêrım da, siz kendi, nicä söleerlär, yayınızlan sızêrsınız, nesoy problemaları bulêrsınız kendiniz çözmää, nicä sölediniz, üürenersiniz başkalarından da. Ama bu, sanêrım, büük problema, o lääzım çalışsın Gagauziya kuvetlerin uurunda. Çünkü 66 uşak, angıları bekleerlär yardım, angıların anaları, bobaları bekleerlär yardımı. Bu pek çok eder. Bän sanêrım, ani bu programayı siiredeceklär Gagauziyanın kuvetleri esaba alaceklar bu soruşu. Da sanêrım, hem dä inanêrım, ani yardım edeceklär ki, uzmannar çalışsınnar türlü profillerdä burada. Ama söleseniz, nesoy reabilitaţiya programmaları büünkü günnär işleerlär merkezdä? Biz taa çok işleeriz soţializaţiya, neredä üürederiz uşaa, nicä kendini götürmää ili nesoy kullanmaa. Kullanmaa kolcaazlarınnan, te o topçaazı, ili te o karandaşı, ili uşak. Bän annêêrım o anı, angısı deer o istämeer oynamaa. Biz çekederiz oyunnan. Biz savaşêrız o uşaa üüretmää oynamaa, savaşêrız oyun tarafından almaa uşaan bakışını ili üüretmää uşaa kaldırmaa bakışını insana da gözlerinä baksın. Deyni o uşaklarda çok var, onnar nicä ulitka, da, onnar kapalı içlerindä, da onnar bilmeerlär, naşey bulunêr dolayımızda. Da biz savaşêrız te o oyun tarafından kaldırmaa uşaan bakışını, ani o görsün, ani var taa başka işlär, angıları yardımcı olacek ona yaşamasında. Var uşak, angısı geleräk biri, o geler, var nicä sölemää, nicä panik. Uşak baarêr, başka uşak bilmeer, naşey yapmaa. Da bizä deyni geler, ani o uşak nicä çok kahırlı ili kimsä gücendirmiş onu. No uşak bilmeer, başka bilmeer, naşey yapmaa. Deyni onda, te bu içindän sıkılmak, ani kapalı içi, da uşak te o sesinnän savaşêr baarmaa ili aalamaa, da o bizä söleer: yapın benimnän naşey. O diil o kadar, te görsün insan ilk sıra onu, o korkacek da deyecek, nedän bu ana susturmêêr onu. O insan var nicä prost düşünsün o uşaklan, uşak için. Ama uşak başka türlü bilmeer kendisini götürmää. Siz büün gördünüz Vasilisayı, angısı, nu, herbir minut baarardı. No, da, büün vardı ölä, ani arada, no o ses uje diil o ses. O uşak uje uspokoitsa oldu, o uşak uje aalamêêr. Uşak biler, ani o geler burayı da, o biler, ani burada oyuncak, o biler, ani onunnan naşey yapaceklar te büün, naşey üüredeceklär onu. Burada isteerim çizgilemää, afedin, Lübov Petrovna, ani uşak sade bir ay buraya geler. Da o şindän ilk adımnarı yaptı sizin yardımınızlan. Nesoy büük işi siz yapêrsınız? Nu, bu büük işi yaparak, bän söleyecäm onu, bän o işi çekettirmedim da ölä. Onu çok sevgiylän lääzım onu duymaa, yapmaa. Da o uşak kabledärkän, o sevgi ili o duygu uşak kabledärkän, ani beni burada severlär, benimnän burada naşey isteerlär yapmaa ili naşey üüretmää, uşak onu duyêr. Da o sevgi kalêr o uşaan içindä, da o uşak verer bizä geeri otvet. Ani o uşak uje aalamêêr. O uşak biler, da biz dä kablederiz onu, nicä bir şükür, göräräk, ani o uşak aalamêêr, göräräk, ani o uşak uje naşey üürener yapmaa. Siz bütündän kendi canınızı koyêrsınız, saalıınızı. Çünkü bän sizi bilerim 10 yıldan zeedä, da bilerim, nesoy siz yaklaşêrsınız herbir uşaa ayırı. Hem dä isteerim sölemää, ani bu uşaklar da, angıları gelerlär burayı reabilitaţiya merkezinä, siz onnarı sayêrsınız nicä kendi uşaklarınız. Bu pek çok eder, o kadar sevgi sizdä, o kadar büük üreeniz var, Lübov Petrovna. Ama söleseniz, nicä kurulêr insanın yolu ilk danışmaktan reabilitaţiya kursun başarmasınadan? Bän şükür ederim bizim kasabaya, şkolalara, sadiklerä. Biz postoyanno baalantılı, onnarın durêrız, konuşêrız. Seminarlara çaarêrım onnarı, açan geler bizim dostlarımız Amerikadan ili nesoy seminar burada açan yapêrım. Her kerä düşünerim, ani ne kadar biz taa çok insan olacez bu iştä, ne kadar taa çok biz açacez bu problemayı barabar, da söleyecez, ani te nicä sadik, nicä şkolada var ölä insannar, angıları işleerlär bu erdä. Onnar da bizä uje nicä oldular kollega, angılar, onnar da uje söleerlär analara, ani uşak te nicä sadiktä geler, o durêr 1-2 saat, a sora uşak evdä bütün gün. Da durmasın deyni evdä uşak, onnar gelerlär burayı ţentra, da kablederlär burada individualno uşaklan nicä birebir biz işleeriz, ani o uşakta taa çok olsun возможность kabletmää bu soţializaţiyayı. Siz bana sordunuz, neylän biz işleeriz. Biz işleeriz motorikaylan hem dä поведенчески. И физически, neredä biz uşaa savaşêrız üüretmää, ani atlasın, ili uşak parmaklarının üstündä gezärkän, biz savaşêrız onu, ani bassın bütün ayaana, da gezeriz на параллелях, gezeriz на бордюрах, на этих ковриках, чтобы uşak indirsin topcaanı da, ani bassın bütün ayaannan. Sadiktä, neredä onnar bulunêrlar, barabar uşaklar, neredä hepsi toplu, o uşaa deyni dä zor, o vospitatelä dä zor. Ani brakmaa 20 uşaa da bundan nicä işlemää. Конечно, onnarda var тоже nicä büük spisok uşaklar. Da o uşak kabledärkän oradan te bir saat, buradan bir saat, nicä gündä da geläräk aftada üç gün burayı, biz göreriz, fayda uşaa olêr. Söleseniz, ne kadar vakıt orta gider, deyecez, ilaçlamaa bir uşaa? Nicä bizim professor sölediydi, если uşaklan постоянно işlemää, 21 saat, 21 gün, 21 afta, 21 ay, 21 yıl, angısına ne olsun. Biz savaşêrız te o 21 çislodan atılmamaa. Da если biz etiştik genä 21-ä, biz genä çekederiz saymaa o çisloyu, vakıdı, da işleeriz ondan. Söleyecäm, angı uşaa, angısı te angı ana annadı, ani uşak kapalı, uşak bakmêêr gözlerinä, uşak bilmeer oynamaa, uşak реагировать etmeer на команду. Ozaman taa hızlı gider proţes. Var nicä yarım yıladan, var nicä üç ayadan, bizdä vardı ölä situaţiyalar, neredä 1 yaşında 4 aylık mamu geldi burayı da kendisi korktu, ani uşak diil ölä, nicä hepsi uşaklar, uşak ölä bakmêêr bana, uşak ölä almêêr oyuncaa. Da biz kablederäk o uşaa, göreräk o uşaan halını, bakışını, biz savaşêrız, в первую очередь, это рекомендация врачей, biz yollêêrız, ну, speţialistlara Kişinöva, vereriz контактные телефоны, если ортопедия, если соцаутизм, Voyniçenı, biz savaşêrız до 3 лет yollamaa, чтобы olsun hızlı обследование. Angı uşakta, te nicä, angı uşak gitti şkolaya, da uşak oturmêêr. O постоянно atlêêr piliç gibi. Naşı uşaa var nicä yapasın? Şkolada uşluka deyni zor. Söläsin otur, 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 o uşak annamêêr o lafı otur. Чтоб uşak otursun, даже oturtmaa, o uşakta уже yok o silası, o kuvedi, ani oturmaa. Deyni o evdä 6 yıl o atladı orayı-burayı. Geläräk burayı, biz onu savaşêrız oturtmaa через поведенческие игры, biz savaşêrız onu oturtmaa da, uşak üürener oturmaa da, şkolada var очень, ну, çok uşaklar уже, angılar уже kablettilär şkolayı, da oturêrlar da, уже yazêrlar da, уже okuyêrlar da, уже getirerlär kendilerini nicä поведенческий taa islää. Bravo. Lübov Petrovna, ne kadar önemli psihologik hem dä din uurunda tutturmaklar sizin işinizdä? Büünkü günä bilerim, ani çok var psihologlar, pek çok var metod psihologiya. Kendim dä çok geçtim o uuru. Ama hem büük psiholog bizdä, hem büük metodika psihologiya, это bizim Allah, hem dä Onun sevgisi. Если bendä uur olacek büük psihologun, ama bendä sevgi olmayacek, bendä olmayacek o inan Allaha, bän bilmeerim, если var nicä o instrumentların, nu, psihologiyaylan sayacam, getirmää bu işi. Bana deyni, hepsicii lääzım psihologiyada, ama taa çok olsun hem anan, hem dä benim inanım, ani Allah büük da o varınca doorutsun ili yardımcı olsun bu reabilitaţiyada. Bän göräräk uşakları, bän, açan gelerlär burayı uşaklar ilk sıra, nicä konsultaţiya, nicä gelerlär, biz isteeriz sizin ţentrada olmaa, isteeriz kabletmää bu yardımı sizin ţentradan. Bän herkerä savaşêrım, ani koymaa hem büük, ani Allah yardımcı olsun, ani bu ţentr olsun o uşaa deyni ili o anaa deyni bir yardım hem dä er, neredä o kabledecek bu umudu. Если benim inanım olmaydı Allahta, bän söleyecäm, ani bän bu ţentrı yapamayaceydım. Если benim inanım olmaydı benim zorumda Allaha, o uşaklara yardımcı olmaa, nicä geçmää ameliyat, yapmaa o operaţiya, koymaa ayaklarına, ili uşak çeketsin duymaa, lafetmää, bän bilmeerim, naşey var nicä bän yapayım onu. No Allah o kadar yardımcı oldu da götürdü bizi. Göräräk, что kendi professor bizä ölä söledi, что bän adamım, bän benim ameliyatımı bilerim nasıl yapmaa. Ama hem büük benim bu işimdä sade Allah. Onun hatırınnan bu uşak gezecek. İli nicä bizim İsfirän professorı söledi. Allahın uurunnan bu uşak işidecek. Açan bän görärdim, ani uşak işitmeer, da naşey var nicä yapmaa, da açan uje bizdä implant vardı elimizdä, biz uje görärdik, ani te operaţiya, da o dedi, bän onu koyacam, ama ilerleyecek Allah. Bana deyni pek büük, ne söleyim sizä, umut verildi te ozaman, açan bän işidärdim bu lafları professorlardan da. Angılar üünmeerlär kendi profesionalizmam, ama göstererlär, ani Allah hepsicini rukovodit eder. Allah bunu yapêr. Ani Allah ilk, onun ardına biziz. Da. Lübov Petrovna, söleseniz, kaç yaşından kaç yaşına kadar büünkü günnär gezerlär uşaklar sizin reabilitaţiya merkezinä, neredä kablederlär hepsi lääzımnı, söleyecez, ilaçlamayı? Hem küçük uşaktı bizdä 1 yaşında 4 aylıktı. Hem büük uşak, angısı geldi bizä, 14 yaşında, hem dä 16 yaşında Vanya. İsteerim taa bir iş sölemää. Biz işlämeeriz sade te nicä bizim bu ţentrada. No biz gideriz evdeki uşaklara da, angılar kapalı. Angılar taa ilerdän, taa uje yaşlı uşaklar, angılar uje 25 yaşında, angılar uje 48 yaşında. Da biz onnarlan da işleeriz, ili onnara da bir umut vereriz. Biz hiç brakmêêrız onnarı. Biz açan yapêrız burada bir bayram gibi toplantı uşaklara, angı uşakları yakışêr, nicä bizä zor geler transportlan, no angısı uşakları te yakışêr getirmää burayı, biz getireriz burayı, ani onnar da te bu toplantıda olsunnar barabar uşaklarlan. Da göreriz, ani onnar da bekleerlär o toplantıyı, onnar da bekleerlär bu sürücüyü görmää, hem dä onnar da скучают. Da sorêrlar biri-birlerini, te ne kadar geleriz onnara, особенно te kışın onnara zor, onnar dışarıda çıkamêêrlar. Ani dışarıda suuk, açan gelerim onnara evä, onnar herbir uşaa, angılarınnan burada dostlaştılar, ili angı insanı gördülär burada, onnar hepsicini sorêrlar da özleerlär. Özleerlär, ama söleseniz, onnar kaç kişi var? Onnar где-то 20 kişi bizdä, angılar kapalı evdä uşaklar. Biz gideriz onnara da getireriz başış, getireriz onnara tatlı, getireriz onnara meva, ani savaşêrız onnara da vermää bu şennii, bu umudu, ani biz onnarlan barabarız. Sizin bakışınıza görä, ne en önemli insana deyni, angısı çalışêr reabilitaţiya merkezindä? Hem önemli insan olsun burada, olsun üreendä sevgi, hem dä kabletmää o uşaa ili o insanı, hem dä savaşmaa olmaa ona bir dost gibi. Если girgin duracan, если duracan uzak ili sevgi olmayacek üreendä, kendi çalışanına da zor. Ili если çalışan, bän söleyim açık, если çalışan geler biri sadecä, ani kabletmää zarplatasını, parasını almaa, da ona görä te nicä o işi yapmaa, o çok zor. Burada lääzım olsun ölä insan, angısı verecek bütün ürektän te o sevgiyi, bütün kendi istediini o uşaa yardımcı olmaa. Ona da görä, конечно, biz demeeriz, ani zarplata vermesinnär. Ona da görä te o şenniklän ili dostoinstvom, bän düşünerim, ani bän halis kazanmışım o parayı, ani bän yardımcı oldum o uşaa. Bän para kazanmayım bu ţentrada, bän para almayım buradan zarplata. Pek şükürüm bizim primara Anatoliy Afanasyeviçä, angısı ilk gündän açtı üreeni diil sadecä kurmaa bu ţentrı burasını, ama 1,5 yıldan sora o verdi bizä iki единица, ani ödemää bu zarplatayı insannara, потому что bütün gün insan bulunarak burada, конечно, lääzım aylesinä dä getirsin naşısını da. O çok yardımcı olêr bu ţentra bu taraftan. Hem dä, ani te sıcak burada, uşaklara hepsicii var условиялар burada. Ani suyu da, tualeti dä, это благодаря или bizim bu Anatoliy Afanasyeviçä. Ne soy merkezin için çıkışlarını siz sayêrsınız en büük hodulluk? En büük hodulluk, demeyecäm, ani o pek büük ili islää hodulluk. Ama göräräk şen uşaklar, göräräk, ani uşaklar isteerlär gelmää burayı, göräräk, ani bu ţentr lääzım o uşaklara, te bu benim hodulluum. Ne pek lääzım büünkü günnär Çadır-Lunga kasabasının umut verän reabilitaţiya merkezinä? Bekim var nesoy istediiniz, ani etişmeer sizä deyni, uşakları bakmaa deyni, te bu taraftan? Nu, bizdä şindi bir problema oldu. Biz gördük onu uje yılların. O zaman bizim etişmedi paramız da. Nu, elektriklän bizdä bu lampalar çok eski. Bu svet çok az geler bizä deyni. Bizim yok bücetimiz, bizdä yok neredän gelsin nicä diiştirmää bölä işleri. İsteeriz, ani taa ii olsun svet, ani uşaklara olsun taa çok görmää ili kabinettä olmasa, ani sıkêr gözlerini, te nicä давит на зрение, biz göreriz bunu. Te, если bulunacek ölä, kim yardımcı olacek bizä deyni, olacek çok ii. Hem dä bizim yaklaşêr festivalimiz, angısını biz geçireriz her yıl. Bu festivaldä dä bizim yok kendi sponsorlarımız, nicä kim var nicä yardım etsin. Единично te kim söleer, ani te bän bu yıl var nicä участвовать edeyim. Bu yıla da isteeriz, ani geçirmää onu. İsteeriz, ani olsun bizimnän barabar, kim isteer bu uşaklara yardımcı olmaa bu festivaldä, ani geçirmää onu подарокların за участие в фестивале. İli nicä uşaklara imäk tarafı, ani uşaklar bütün gün olaceklar bizim kasabada burada, o evdä. Ne zaman festival geçecek? Mayda, mayın bitkisindä. A ölä, ne varlan savaşêrız geçirmää, yardımcı olêrız analara. Kim присоединяться olêr bizä, nicä на Новый год, на Рождество, toplantı uşaklara yapmaa, hepsicii nicä Гайдарская школа, nicä var ölä отдельный kişilär, angılar söleerlär, te bän isteerim, te bu başışları engelli çocuklara gidäsiniz, yapasınız, adımı sölämeyin. Biz gideriz onnara evä, getireriz o tatlılıkları, başışları vereriz o uşaklara. İmäk tarafından, açan baalantı toplanêrız uşakların 1 iyunä, uşaklar hepsicii isteerlär. Nicä biz burada nicä bir aileyiz. Da uşaklarlan barabar oturêrız bölä bir masaya, angılar çok sevinerlär. Uşaklar çok beenerlär bölä toplantılarda barabar, nicä gülüşmää, oynamaa hem dä pay almaa imäk tarafından da, sevinmeliktän dä. Lübov Petrovna, isteerim sölemää sizä çok saa olasınız, ani buldunuz vakıt, ani yazdık bu programayı. İsteerim sölemää genä, ani çok soruşum kaldı. Bu sefer onunnan başka sıra genä gelecez. Onnarı, angılarını açıklamadık, o soruşları biz açıklayacez genä burada. Allah baaşlasın saalık hepsinizä, kim o çalışêr bu reabilitaţiya merkezindä. Uzun ömür, sabur, dayanmak diil kolay işinizdä. Çünkü ne kadar yazdım programayı, o kadar vakıt duyêrım hem dä görerim, ani sizin fikiriniz uşaklarda. Ani siz düşünersiniz, naşey onnar orada yapêrlar. Onun için ko olsun ölä, nicä Allah sayêr. Uzun ömür hem dä çok yıllara. Спасибо. Saa olun. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem dä musaafirleri, Gagauziya gün-gündän programası yaklaştı sonuna. Taa bir sıra isteerim getirmää aklınıza, ani büünkü kolvermemizi biz yazdık Çadır-Lunga kasabasının Umut verän reabilitaţiya merkezindä. Soruşlarımıza cuvap etti bu kurumun öndercisi Lübov Petrovna İvançeva. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.